Fila hikas ho ha'u Cidália de Araújo iha Notísia Timor, ita hahú ho notísia dahuluk. Garante eleisaun parlamentár sei la'o ho di'ak, tanba FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste prontu apoia Polísia Nasionál Timor-Leste hodi asegura seguransa ba festa demokrasia ne'e. Sesta-feira semana ne'e, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Calixto Santos Coliati, reprezenta Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hala'o enkontru regulár ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, loron 24 fulan Fevereiru tinan 2023. Hafoin enkontru, Major Jenerál Coliati ba jornalista sira informa, iha enkontru ne'e relata informasaun ba Xefe Estadu katak F-FDTL prontu, sein dúvida, hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, hodi garante seguransa iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Eleições gerais, portantu, sem dúvida, presiza seguransa, maibé Forsas Armadas nia papél atu fó suporta ba Polísia Nasionál. Ne'ebé ne'e ami relata ba Señór Prezidente katak iha aplikasaun Forsas de Defeza atu apoia ita-nia polísia, ne'e Forsas Armadas depende ba iha diretiva polítika, portantu, orden polítiku, só ho orden polítiku maka militár bele intervein. Militár labele intervein arbiru de'it kuandu la iha pedidu ka la iha orden husi parte polítika. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL ne'e hateten, karik partidu polítiku balun husu ajuda ba F-FDTL hodi asegura seguransa durante festa demokrasia ne'e, F-FDTL prontu, maibé tenke aplika tuir dalan. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Padre Henrique de Deus husu funsionáriu no jornalista média Timor Post atu servisu maka'as ho neon ho laran tomak hodi fahe informasaun ba povu ho nasaun soberanu ne'e. Mensajen ne'e hato'o husi Padre Henrique de Deus ba jornalista Televizaun Timor Post, hafoin dirije misa Kuarta-feira Sinzas iha Kapela Nossa Senhora de Fátima, Sanofa, Balide, Dili, kuarta-feira semana ne'e, relasiona ho aniversáriu média Timor Post ne'ebé sei monu iha loron 28 fulan Fevereiru tinan ne'e. Mensajen ba parte Timor Post nian, primeiru agradese ba Maromak, tanba Maromak haraik tempu no oportunidade ne'e mai ita. No imi-nia knaar sira ne'ebé durante ne'e imi hala'o, imi fahe informasaun sira ne'ebé iha sosiedade ba Timor laran tomak fó ba mundu, knaar ida ne'ebé maka nu'udar mensajeiru Maromak uza imi atu bele fahe. Mai ita hakaas fahe ho neon ho laran tomak, fó ida ne'ebé di'ak loos justisa nian ba povu no ba ema hotu. No iha konseitu ne'ebé mak konsientiza ema hodi rekoñese nafatin ema nia an ne'e nu'udar mensajeiru de'it, ema nia an ida-ne'e nu'udar ema la'o rai ne'ebé iha mundu sei toba iha fatin ida. Oinsá ita bele fahe informasaun sira-ne'e ba malu nafatin, no ita hala'o didi'ak tuir ita-nia knaar ida ne'ebé maka fó mai ita, ita hala'o. No Maromak sei akompaña imi, no haraik bensaun ba imi, atu imi hala'o didi'ak no loloos imi-nia knaar ne'e, lori to'o rohan, tuir nasaun ne'e nia presiza, no tuir Maromak nia hakarak. Obrigadu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha kompeténsia tomak hodi foti desizaun ruma ho razaun ne'ebé fundamentál. Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o deklarasaun ne'e hodi responde ba orientasaun ne'ebé nia fó ba Primeiru-Ministru atu ezonera Diretór Servisu Nasionál Intelijénsia, SNI, liga ho kazu buska Longuinhos Monteiro husi ekipa konjunta iha ninia rezidénsia Postu Maubara, Munisípiu Likisá. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Xefe Bankada Partidu CNRT, Deputadu Patrocínio dos Reis Fernandes, ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál katak, bainhira Prezidente Repúblika denunsia deklarasaun ne'e, iha razaun fundamenta ho ninia kompeténsia rasik. Ha'u mós la seidauk rona informasaun sira kona-ba dehan katak Primeiru-Ministru ou Prezidente Repúblika hasai deklarasaun katak atu hapara enkontru semanál Primeiru-Ministru. Ha'u hanoin ida-ne'e ne'e atu bele hetan esplikasaun di'ak liután ne'e, só ita-boot sira bele konfirma iha Palásiu Prezidénsia. Bele hatene, Prezidente maka bele hatene ida-ne'e, tanba agenda atu enkontru semanál ne'e mós Prezidente Repúblika ho Primeiru-Ministru nian. Entaun, se Prezidente Repúblika hasai deklarasaun hanesan ne'e ba Primeiru-Ministru, depois Primeiru-Ministru mós tanggapi ona, tenke sira na'in-rua mak fó fali esplikasaun la'o. Vise-Xefe Bankada CNRT realsa, desizaun ne'ebé Xefe Estadu ho Xefe Governu halo ne'e normál, tanba iha opiniaun diferensia no separasaun de podér. Tuir patrosíniu, kanselamentu enkontru semanál entre Xefe Governu Taur Matan Ruak ho Xefe Estadu José Ramos Horta iha kinta-feira dadeer, loron 23 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, ho razaun tanba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak la marka prezensa. Ha'u hanoin diferensas de ideias, opiniaun ne'e buat normál. Tanba ne'e mak ita iha separasaun de poderes, ita-nia sistema iha separasaun de poderes, ne'e buat normál, iha diferensa de ideias, ne'e normál. O que interesa maka líderes dos órgãos soberanos sira labele halo konfrontu ba malu, ne'e maka, mas diferensa de opiniaun ne'e normál, tanba ne'e mak ita iha separasaun de poderes. Prezidente iha ninia kompeténsia rasik, Primeiru-Ministru iha ninia kompeténsia, Parlamentu Nasionál iha ninia kompeténsia rasik, i Tribunál iha ninia kompeténsia rasik, tuir Konstituisaun atu ba ida. Ne'e duni, ba ema ida ninia hanoin la hanesan ho ema seluk, ne'e la'ós problema. Ida-ne'e duni mak natureza demokrasia. Ne'e bele? Agora. Enkuantu tuir informasaun husi Gabinete Média Palásiu Governu katak, Taur Matan Ruak la hetan ajenda. Aleinde ne'e, Xefe Governu mós presiza deskansa, hafoin halo vizita ba Indonézia ho Singapura, foin lalais ne'e. Nune'e Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak sei kontinua hikas ninia servisu iha semana oin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, enkontru semanál kontinua la'o hanesan baibain, hodi hametin koordenasaun entre órgaun Estadu. Tuirmai akompaña hamutuk responde husi Prezidente Repúblika. Ha'u-nia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ha'u-nia alin ida, erói nasionál, ha'u respeita, i sempre nafatin hadomi nia, i hanesan povu hatene, bainhira ha'u simu pose nu'udar prezidente, ha'u sempre buka tandem governu, governu bele la'o di'ak, labele iha ulun-fatuk moras barak liután. Primeiru-Ministru mós sei la halo enkontru. Opsaun rua ne'ebé fó ba nia ne'e. Tiu hatene ke dala ruma ona, dala barak ona, Primeiru-Ministru la marka prezensa. Tanba iha buat ruma ou tanba la sente saúde la di'ak. Agora, ita-boot sira jornalista, tanba iha Timor ne'e buat barak maka la akontese liu, ne'e? Entaun buat ruma ida ke rotina normál, Primeiru-Ministru labele mós, imi tau kaer notísia boot. Opsaun rua ne'e loos ka lae, Prezidente? Opsaun rua ne'e, opsaun rua. Primeiru-Ministru deklara ne'e loos ka lae, Prezidente? Ida be. Denúnsia públiku. Ya, denúnsia públika no kansela mós enkontru semanál. Ha'u hatete ona, ha'u hatete ona ne'e, ha'u la komenta, ha'u esplika tiha ona ha'u-nia resposta. Maibé ha'u sempre kontinua respeitu Primeiru-Ministru, ha'u la'ós atu halo, mai hasoru ita-boot sira, depois, hosi ne'e, ha'u halo debate ho Primeiru-Ministru. Primeiru-Ministru bele hatete buat hotu-hotu, hatún ha'u la buat ida, ha'u la fó resposta. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu halo despedida ba traballadór na'in 50 atu bá servisu iha Koreia do Sul. Serimónia despedida ne'e hala'o iha Timor Lodge, Comoro, Dili, sesta-feira, loron 24 fulan Fevereiru tinan 2023. Diretór Nasionál Empregu no Esteriór, Filomeno Soares, husu ba públiku, bainhira sai ba Koreia do Sul, tenke iha preparasaun di'ak no kumpre regra sira. Aleinde ne'e, antes sai husi Timor-Leste, sira iha kompromisu atu hakmatek iha servisu fatin, nune'e labele prejudika servisu no família. Ba públiku katak preparasaun antes traballadór sira sai ba ne'e, sira halo preparasaun barak, sira liuhusi programa IDPT, preliminary training, para atu bele esplika prosesu ne'ebé mak sira servisu sira ne'ebé maka agora akontese iha Koreia ne'e, sira bá, sira tenta kumpre regras ne'ebé maka agora kompañia sira aplika Koreia. Ida-ne'e ita sempre ko'alia ba sira. Depois iha tan halo kompromisu balu. Kompromisu balu mak sira antes sira sai husi ne'e, sira halo kompromisu balu, signifika katak sira promesa ona, katak ha'u la tenta atu labele sai traballu ilegál, ha'u mantein servisu fatin, para labele prejudika ba programa, i prejudika ba ha'u-nia família. I terseiru, hakarak atu bele fortifika liután ba akordu, kompromisu buat sira-ne'e hotu, ita sempre konvida família sira mai hamutuk iha ne'e para asina deklarasaun. Ne'e ho sentidu katak sira, husi parte família sira, ne'e prontu ona sira atu husik sira-nia katuas-oan, ka husik sira-nia oan, husik sira-nia sobriñu, sai husi sira-nia leet, para servisu. Mas governu kria kondisoens, oportunidade. Nia mós dehan, governu kontinua buka dala mai joven sira atu servisu iha rai-liur. Sekretáriu Estadu mós asina tan akordu ho Japaun atu prepara joven sira servisu iha Japaun. Polítika governu nian, klaru, katak ita fatin kontinua buka dalan ba joven sira atu bele asesu servisu ba rai-liur. Agora daudaun, ita hakarak komesa atu espande tan, espande, koloka tan ba nasaun barak, ke hakarak presiza tan ita-nia mate-balu. Por ezemplu, agora, ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, ho dirijente, ho Ministru Negósiu Estranjeiru, komesa hahú ona asina akordu ho nasaun Japaun. Entaun, signifika katak ida-ne'e komesa espande ona ita-nia liña koordenasaun ho nasaun sira ne'ebé maka agora daudaun atu foti ita-nia balu. I objetivu ida-ne'e, oinsá maka ita prepara ita-nia joven sira atu bele aproveita oportunidade sira ne'ebé maka agora daudaun husi nasaun sira oferese. Ida-ne'e maka polítika governu nian, através Sekretáriu Estadu ida-ne'e, hodi hala'o ba halo programa mobilidade laborál, tantu ba Austrália, Australia, i ba Koreia, Australia. I programa ne'e hakarak hatete ba família sira dala barak, família sira ne'e balu tuir ona asina deklarasaun ne'e dala rua, dala rua. I nia prosesu mak ida-ne'e. Buat hotu-hotu ne'ebé maka apoiu labarik sira ba ne'ebá, sira iha parte governu mós investe, iha parte família mós investe. Traballadór na'in-50, kompostu husi feto na'in-haat, mane 46, iha área fábrika hotu. Durante servisu iha Koreia, simu saláriu diferente ho traballadór sira iha Austrália. Iha Koreia do Sul, kada fulan simu osan dolar amerikanu 2000. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Ministra Saúde, Odete Maria Freitas Belo, realiza enkontru bilaterál ho Diretór Internasionál Malária husi Jenebra, kona-ba eliminasaun moras malária. Ministra Saúde, Odete Maria Freitas Belo, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Hotel Gel Villa semana ne'e. Kotuk, prontu, ami mós ko'alia iha enkontru bilaterál ho diretór sira eliminasaun malária nian iha Jenebra. Sira fó ona rekerimentu sira ka sira fó ona kritériu sira ne'ebé mak Ministériu da Saúde presiza atu preenxe, atu nune'e ita bele deklara eliminasaun malária nian. Nia mós dehan Timor-Leste tama ona membru ezekutivu board ba Organizasaun Mundiál Saúde, tanba Ministériu Saúde preenxe ona kritéria barak. Sertifikadu eliminasaun ba malária importante tebes, tanba bainhira tama ASEAN tenke deklara moras sira-ne'e katak moras malária la eziste iha nasaun ne'e. Nune'e, Ministériu Saúde husu kontribuisaun ba ministériu hotu-hotu atu kombate malária. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Deskonfia sirkuitu eletrisidade hamosu inséndiu hodi kapiska uma-mean karantina Tasitolu, aldeia Terra Santa, suku Madohi. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha fatin akontesimentu inséndiu, loron 23 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha hale'u tuku 7 liu minutu 10 kalan, fiu eletrisidade lakan kona plafon uma nian, hodi rezulta ahi lakan sa'e maka'as. Akontesimentu ne'e halo komunidade kuaze família 100 hakfodak halai namkari, hodi buka fatin seguru atu salva an. Nune'e husi sasán uma sira ahi lambiska moos. Kuaze minutu 40 ahi lakan maka'as, maibé bombeirus la da'uk to'o iha fatin. Nune'e sasán vítima sira iha uma laran la konsege salva. Iha hale'u tuku 7 liu minutu 57 hanesan ne'e, ekipa bombeirus kareta tolu to'o iha fatin akontesimentu, hodi rega mate ahi lakan ne'ebé hahú menus ona. Hafoin rega mate ahi laran, iha oras tuku 8 liu minutu 15, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Autoridade Protesaun Sivíl, Administradór Postu Administrativu Dom Aleixo, xefe suku no xefe aldeia to'o iha fatin. Nune'e rekolla informasaun no halibur kedas vítima kuaze 100, iha kinta-feira, loron 23, kalan ne'e kedas evakua ba fatin seguru. Bombeirus Malinamo Comoro foin rejistu hodi fó apoiu emerjénsia. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura fó sai rezultadu husi prosesu asesu ba ensinu superiór públika ba tinan akadémiku 2023. Diseminasaun informasaun iha munisípiu hotu-hotu kona-ba rejime asesu, rekizitu sira ba admisaun, faze no kalendáriu ba implementasaun no númeru vaga ne'ebé disponivel ba estudante sira hodi bele asesu ba ensinu superiór públiku. Objetivu atu promove prinsípiu de igualdade kona-ba oportunidade no respeitu ba diferensa, nune'e estabelese rejime rua hodi asesu ba ensinu superiór públiku. Rejime jerál fó oportunidade ba finalista sira husi ensinu sekundáriu ba tinan 2022. Rejime espesiál fó oportunidade ba kandidatu sira ne'ebé maka sei iha situasaun exesionál. Hafoin realiza prosesu asesu ba ensinu superiór públiku ba tinan 2023, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ohin anunsia ho forma jerál rezultadu finál ba rejime rua. Finalista husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, ho rezultadu finál maka hanesan tuirmai. Númeru totál estudante finalista sira husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, 16.864. Númeru totál estudante finalista husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'ebé preenxe boletin eskolla departamentu sira, 11.011. Maibé 15.853 husi totál finalista ensinu sekundáriu ne'ebé la preenxe boletin. Númeru estudante finalista husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'ebé admitidu ba ensinu superiór públiku, UNTL, UNPB, liuhusi rejime jerál, 3.567. Maka hanesan tuirmai, ensinu sekundáriu jerál ho totál 3.661. Atu hato'o mós katak ensinu sekundáriu jerál inklui ona kandidatus 104 ne'ebé hetan klasifikasaun di'ak liu iha munisípiu ida-idak. Ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ho totál 604. Atu hato'o mós katak ba ensinu sekundáriu tékniku vokasionál inklui ona 17 ne'ebé hetan klasifikasaun di'ak liu iha nivel nasionál. Númeru estudante finalista sira husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'ebé la admitidu ba ensinu superiór públiku liuhusi rejime jerál, totál hamutuk 7.444. Haree fali ba rejime espesiál kompostu husi subrejime oportunidade, ne'ebé fó oportunidade ba sidadaun sira ne'ebé mak remata ona ensinu sekundáriu jerál tinan haat ba kotuk, ho rezultadu sira mak hanesan tuirmai. Númeru totál kandidatu sira 1.870. Númeru kandidatu sira ne'ebé tuir ezame 1.586. Númeru kandidatu ne'ebé la tuir ezame 284. No kandidatu sira ne'ebé admitidu ba UNTL UNPB 608. Husi númeru ida-ne'e 401 19, deskulpa, ba UNB, no 59 ba Instituto Politécnico de Betânia. Númeru kandidatu sira ho kategoria oportunidade ne'ebé la iha kolokasaun ka la admitidu ba ensinu superiór públiku, 978. Tuir fali, kategoria veteranu sira no veteranu no mártire sira-nia oan, fó biban ba veteranu no veteranu sira no mártire sira-nia oan ho rezultadu mak hanesan tuirmai. Númeru totál kandidatu sira 405. Númeru kandidatu sira ne'ebé tuir ezame 370. Númeru kandidatu ne'ebé la tuir ezame 35. Númeru kandidatu ne'ebé admitidu ba UNTL 235. Husi númeru ida-ne'e, 231 ba UNTL no haat ba IPB. Númeru kandidatu sira husi kategoria veteranu no veteranu sira-nia oan, veteranu no mártire sira-nia oan ne'ebé la iha kolokasaun ka la admitidu ba ensinu superiór públiku, 140. Kategoria tuirmai, kategoria kbiit, fó biban ba família kbiit-laek sira-nia oan ho rezultadu finál maka hanesan tuirmai. Númeru totál kandidatu sira 1174. Númeru kandidatu sira ne'ebé tuir ezame 1094. Númeru kandidatu ne'ebé la tuir ezame 80. Númeru kandidatu sira ne'ebé admitidu ba UNTL no IPB, 323. Husi númeru ida-ne'e, 283 ba UNTL, no 40 ba IPB. Kandidatu sira husi kategoria hakbiit ne'ebé la admitidu ba asesu ensinu superiór públiku, 771. Kategoria sira seluk husi rejime espesiál hanesan ema ne'ebé remata ona ensinu superiór, tinan boot liu 23, desportistas, ema estranjeiru, timoroan ne'ebé remata ensinu sekundáriu estranjeiru, eskola internasionál, diplomata no diplomata nia oan, ema ho defisiénsia, no rejime iha manufatu. Númeru kandidatu sira admitidu ba UNTL, 71, husi númeru ida-ne'e, 54 ba UNTL, no 17 ba IPB. Nune'e, rezumu finál kona-ba rezultadu asesu tinan 2023, bele mós haree iha tabela, deskulpa, ita-boot sira la asesu, ha'u lee de'it. Prosesu jerál, númeru totál kandidatura sira ne'ebé preenxe boletin ho hili departamentu sira, inklui rejime jerál no rejime espesiál, 14,180, 180, deskulpa. No númeru totál ema ne'ebé la partisipa prosesu, la preenxe boletin no la tuir ezame, inklui rejime jerál no rejime espesiál sira, 16.252. Númeru totál hamutuk, 30.432. Kandidatu sira ne'ebé admitidu tuir rejime, rejime jerál no rejime espesiál sira. Tuir instituisaun ita bele haree, UNTL, ho totál, ba rejime jerál, 3.304, kompostu husi feto 2.120, no mane 1.184. No ba rejime espesiál, totál 1.117, ho feto 697, no mane 420. transfere fali ba Institutu Politékniku Bretanu, totál hamutuk ba rejime jerál 263, kompostu TVET 149, no mane 114. Ba rejime espesiál, totál 120, feto 67 no mane 53. Totál finál ba rejime jerál, ba IPB ho UNTL, hamutuk 3567, kompostu TVET ba rejime jerál, 2269, no mane 1298. Ba rejime espesiál, 1237, feto 764, no mane 473. Atu dehan katak ba rejime jerál kompostu de 74% é 70, 74%, no ba rejime espesiál 20%, 26. Ita bele haree fali kandidatu sira ne'ebé admitidu iha UNTL no IPB. Ita haree totál ba Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, admitidu totál 4021, kompostu de feto 2817, no mane 1604, atu dehan katak feto 64% no mane 37%. Ba Institutu Politékniku Bretanu, totál 383, feto 216, no mane 167. Ita dehan katak feto 56%, no mane 44%. Ita haree totál ne'ebé admitidu tuir jéneru iha instituisaun públika rua ne'e, maka ho totál 4884, kompostu de feto 3033, ka 63%, no mane 1771, é 37%. Liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia i Kultura informa mós katak rezultadu finál hanesan lista ho naran kandidatu sira ne'ebé admitidu sei divulga liuhusi website hanesan website Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia i Kultura, website Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, pájina Facebook MEC, pájina Facebook UNTL, no pájina Facebook IPB. Dili, 24 de fevereiro de 2023, Prezidente da Comissão de Acesso ao Ensino Superior Público, CAES, Maria Filomena Lay Guterres. Obrigada. Reportajen Marquita da Silva, Casilda Soares, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e maka notísia ba edisaun ohin, ha'u Cidália de Araújo, hamutuk ho ekipa tomak, la haluha hato'o obrigadu wa'in.